fell-awen dagi di Montréal. Azul fell-awen, aql-aɣ nusa-d ar tejmilt-agi n Lwennas. Akka, j'espère Leqbayel akk iṣeḥḥan ad d-nnejmaɛen azekka n ssebt. Ce sera le 15 juin. Et à la mémoire n Lwennas, 15 ans de son absence. Tanemmirt-nwen a les jeunes.